Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video. Danas igramo igrice kao u Fortnite Only Up, slične na toga. Sad je vreme da krenemo da igramo ove igrice. Valjda treba, šta me ubije, vrte. Nisam hteo da me ubije. Ali dobro, nema veze, moću opet da probamo. Ok, za malo. Jump, dobro je. Ljudi, dobro nam ide dosta. Dobro, joj. Sad treba dole da skačemo. Pam, dobro je. Sad treba vamo. Dobro je. Vamo, pa ovdje. Ok, ovdje, tu. Sada ovdje trebamo. Dobro, tu, dobro je. Sada i ovdje jump. I sad ovdje znamo da proći treba. Sad gdje? Evo ovdje treba, znao sam. Ok, dobro, sad ovdje. Dobro, prošao sam za malo da me ubije ono. Ajmo sad ovdje ići, dobro, jump, dobro, yes, sad ovdje gdje, brate, ništa se ne vidi. Oj, gdje treba? Aha, shvatio sam. Šta, brate, skačem na toga. Dobro, skačem. Skači. Ne. Dobro, nazad, dobro. Vratio sam se. Jump. Dobro. Jump. Dobro. Jump. Ne. To, jedva. Ljudi, jedva. To, jes, uspio sam. Ne baš, moram da skačem ovdje, pa ovdje. Molim te, checkpoint, molim te. O, jej. Jes, uspio sam, ljudi, to. Koliko ima sreće, ne baš dobro. Da me molim te, checkpoint, da mogu da padnem. Šta on je li moguće odara? Ne. Jump! Ne. Top! Ljudi, yes! Ne, jump, dobro. Sad gdje? Nemam pojma gdje, tako da ćemo ovdje. No way, bro. No way. Dobro, reći ćemo ovo, a moramo ići ovdje ovako. Ajmo proći, dobro. Joj, bravo. Bro, gdje sad? Shvatio sam gdje treba. Ne. Za malo da poginem. Joj, brate, kako da pređem ovo? To ne mi jasno. Ok, dobro, jump, dobro. Tu, dobro, uspio sam, ljudi. Šta već prošlo 4 minuta? Dajmo checkpoint, yes. Ovo je najteže nešto što sam vidio u životu, ajmo. No way, ne. Imam checkpoint, mogu da se spašam. Evo ga. Di sad, bravo mi ti, brate mili? Tu. Prođi, molim te, brž. Ovo je nešto, nemam pojma ja šta. Jump, ne. Gdje, brate, šta da... Svak
ti na 10 metara. Shvatio sam, dobro. Sad ćemo vamo ići. Dobro. Dobro, jump. Nemoj. Šta radiš? O, ne mogu da prećem. Dobro. Začekaj. Dobro. Začekaj. Ne, no way, bravo. Kako si toliko? Kod neki 10 kilometara. Šalim. Oh my god. Okej, uspjeli. Ne, ljudi, ja ću da se kunjem da... Okej, imamo ovdje lele 6 minuta već. Da pređe... šta va guljik? Ne, no way! Ja neću da igram ovo. Još 3 puta da padnem, ja neću da igram. Prođi, dobro. Prođi. Ne, no way! Još 2 šanse imam. Ako ne uspijem, šta, nek se stvorim ropom. I ako ne uspijem, da se mi da... Dobro, jump. Dobro. Jump. Ne, no! Nema šanse. Još jedna šansa imam. Ako ne povedim sad, ja ne znam šta ću tu radim. Dobro. Jump, yes. Jump, ne, beži! Skačem ti na to! Neću da igram ovo više. Vraća se skroz na početku, jednako lakše na početku. Dobro. A što? Ne, nemoj. Juj, brate, juj. Tu. Traktor, brate. Ama zašto tu i pravi cići? Nemoj. Ne. Jump. Ne, abe, skači more. Joj, brate. Samo vidi baš, eto tako. Skoncentrišen. Abe, bidi brži, ne bidi kad neki na 5 kilometara. Joj, opet tu vamo. Brže. Jump. Brže skači, juj. Brate mili, šta je ovo? Jump. Neću da igram, ja ću... Još malo i ću ugasiti video. Ajmo. Jump. Ne koncentriše ovo. Dobro, mogu ovdje. Joj, zaboravio sam nešto. Nemoj to da mi radiš. Zbagovao se. Davan. Skači, Tore. Skači. Brate, nije fair ovo. Šta je ovo? Šta me zeza, joj! Ljudi, ja neću da igram ovo. Više još 3 puta. Dobro. Jump. Skači. Joj. Joj, skači.
Ajmo ljudi. Sad di sam došao? Tu, dobro je. Skači! Šta ti je? Ne ljudi, to bi bio to za ovaj video. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, opalite like i subscribe. Nisam vidio u sljedeću video. Ćao!